نه اینستا королевай من чокади сози хубӣ биё я оғушит бигирам нima ҷер бора исипчики баҳрдӣ нагҷофти бо чи времена охи беремена ҳомила не биғиз биё танжон бигирад дами вақти кризис буда ки ягон сафеда да калаи ман назанам ба наган ки айсиё сафед гумад ман айгиҷо медонам ки те да вақти пиёни биғиз мешаяй Tu medoni nemide palasay ra. Ma raftum ma kodum. Be merem denka mekine. La khoz bubram denka kinum. Bu agon gurdoy siyoira mebinam megan ani khuda kami siyah. La kosh ki safed meshidum. Khaya bol padnimish kamu. Kudagi joy kalay ma bu qafım gardan. Ay poça şakafidi. Be O çay дорогу занаги бачаи ман нест. Бачаи ман будоли отам мегу. Одам айдакишон гудаг. Али сапаиши пожалуйста. Одам айгардан полион ҳомиладор